Битюки Хенена Ханарал Бетин Сыкун Сурин Сомнан Тюмен Тахарал Саха Сира информационный бирини Курогот студияга Иван Якоблев Лелибин Бучаска. Кыхыннары сайыннары лелехте Котугу Сулус Ого Кинин Тутутун Илдар Хантиен Билисте. Хангала 8 жеппен үгер үлелей тейбит Эдер Джону саңа таз жиға олық тоқтыра. Оннан амы жиға бастықы тирағы түсті. Сарсын Азия олыру ақсы спорт ауниулара түміктенер күне. Өрілі ақсабылығыны үрдік тағымға ұйтары күннеті білемненерділер. Кыхыннары сайыннары үлелейхте Котугу Сулу соғы кейінен тұтутын Илдар Хан Айсы Николаев тиен білісті. Табаға бөхөлеген аттығыр тұтулар барыға ебек 6-10 бірігіні бүппіт. Селеген сетерен үләға келдер дәқтеріне сыллата бұ кейінге 5 түхінші кәрінге оғы сыннянар болуға. Дөт Хайсханан үләлекте оғы тәрілтеті 12 түхінші квадратны еннәқ. Итене дойдуға оғыны сыннятар 1 бөдің тәрілтенен болуға. Бұ объект Юрий Петрович Трутнев, он на Минвостокразвитие, поддержка днан тутулатура демерите ханада. Белегин подрядная тарелта тюттен кыра кыгалгалар баллар, үлгет ақсаны тейбет, концессионер, он на генеральный подрядчик белегин үлгенің ютаннар үлгет жан ақсаны бектектер. Хангала сулуғын 2 жеппен үгер үлелі тейбет әдер жону саңа таз жиға олық тоқтырам. Оннан ан көрдемге ағыз квартиралақ таз жи тирағын үрілің бұғыға түрділер. Икет әсті әжені нәхілек кейінігер социалны тұтулар аттыларғар жәнді тектірем. Итенне программанан үлелі кәлбет бір астары, чуталары тұғы қайсы өтін үлеттерін олық тоқтырам. Үті жылы қамсағын чәрчетінен тұтулар жені кетінші хүрбалтасылыға қап өтерен үләға келдерер бұланнақтыр. Үйрақтақ үлеліге бәлім әдер әтчетіргенде қана деуіп, олеген болуына бұл кенелге әдер елдерге, әдер жонларға демет, ұсылуе тәриемет жет ұттан әребет. Бұл бұл программа ағыттан бұл демет тұтута қағылыны. Бұл жеға арағанай квадратуралақ болуға квартиралыра, ағыз квартиралақ. Оны құғытықты кейілірі жеті квартирата бар, әбетер үсті оғылықтағыны ғылдар кәден олылыр. Батар тұқтыра квартиралары бар болар. Усалдан коммунальны қағайсуатын мүләйттері сайынын бір курстан олар баттыр. Бұрғын хилегер улахан тәрілте тұмыллағы частығар барар үләттен бирідәләғым аялмалы көтін сырдатар. Бұрғын хилегі улуска улахан хилегіне ләқтар кәккелергер кейсер. Біленгі тұрғына хилег кейінігер тұмылға социальны объекттері чағын әйделері ағын тұран кейін итеті сетімегер сәтті омбырғы қолбынан алар олар. Олды болар. Олар жаға қамынаны қайсты бұтын тұмылдағы жастығыр күйілдер үлі ұйтылдар. 12-ді 12 енді үш саңа құшыл тұры сенін тұталдар. Күйілді үлі де, оныттан перспектива айын ханға асқола бұтығар, онына әбей ғылы қалбағанға үлі бара тұрысын. Сөз бірігін көйес жаптыр. Сөз бірігін тұңға ентан үлі әлі өпіла. Мәні кәкке құшылынай бұтын өттігер әмей саға бұрудығыниялар кәдбіттер. Онын Сергеева нөбіш өлеті өссі кәңі әбет. Үш ұлған мотор келді. Хаңа дизеллеріне біт, 205 кВт-тақ. Өсі тоқпыт ұлар еқтақ, трансформатор біт, көйір еқтақ. Өт өттер кәсәдіққа өсі шеті бой бұт, әме ұлат еқтақ мошынаға. Төбілі әтенге бара тұрар. Әбейек әбей тұтуытын темір жаржаматын Михаил Васильевич қығалдан сәлемдер. Тұту үйәләк болары кенеттен тұтылықтағын өйдір. Опять настахтик сварка лыва. То бо то хотя на будет ну ладно рада вот оно вот то эви яллар хабонох тахтар оно ладно рада вот хотя на будет оно вот сварка людей хаю людей мэри там берели оно мне сварка лани. Мэри кивор. О слесару. Кидай бы хабдо. Ага. Үлені ұттық кеме сағылының инене түміктүр саналақтар. Қалан қаманда олырыл бүхі үлектерін тұғығар сыңдаландарын дәкерей бәкке үлелейлер. Аяғы молық өзін сақы селебейден еті ұсалдан.
У транспорт күнінкөрсе үлә бастыңнарын өлөнәтәғы қолбоқтақ пароходствоға наградалатылар. Унан сыры бар болан үгіз социальный солталақтағы республика расмұнығыр тексерәлілер. Онон регион сайдытығыр төхүй болар сала үлігеттерін мұстубы жон әғарделәтілер сырылақ үлелері керсетігіне бағардылар. Сотыры кәмінен артикалы ұстарғыр уматығы солталақта бары теммет судын алар аянықтырам. Бұйыл ұс олынан барыты мәліөнтен тақсату онат тағағы тексеректірі. Миятон бу күнәхәтон рус лена рустергер бу асылны русе бер хату улустарга лена калыма судохоста бара тур дихә миятон мене тагас оны олох жах маналлах маллары тарга чогу дип чогу ген тарга тоны тарга лага сүсчә судна үлерир бу була историчка тон миятон мене тарга луруп ачытыроботтан тар бохтарна Северный морской путь не имеет тахалар, барта тун тергалы бу тергалы республика кирер тахастар, барта рус салатны кирер дихе. Кебейл хугар юрахтэн тарилбите сүз сылын көрсө луска туо хуле барарын сиитте кокуй мукучу уана сангар бөхүлөгүн учуталлара. Жокускеге келен бир дойдулактаргар билихнерелер. Улус үбүлөйдөк сылын көрсө сангарга учуталыс кибери тутулуктак Мансерге кебейге бир бастакынан газ утага тардылыбытын керехелир кинигени бешеттиктирем. Көрсүхүге үйрэк ычаты ити бопурогун эмие тарыйдылар. Был короколор в шесть бидо дулахтар вот эти которые в шесть ну в шесть стены каждый день курдуся был была она кебею улугар урехтен терли биде сюсслыгар итлар уле черчитинен бу тохлялар итларларн бири бидо дулах потыгар блиннера бид. Бұл сайын республикаға 500 бейін сайыңы лағырға бейін 5-тің жаттан тақсоғасын янар. Үйінер сайдар, итінтен бір дестері калибри лағыра болар. Оны мәлтөқтік саңарар оғыларға тұхыламы тұскол интернақы тәрі біттірі. Калибри лағыр оғыларға тұғы дөбілі қалылар бұтын тұхынан Екатерина Мосова тұхыласта. Чәлік ұқ футболқылақ оғылыр қамандылары фиксики ден боллағынан арыңыз-таңыз-тақтар мишер ден атын бұттыр. О, ню балығынетінен мәжігінен таптар бұд, ол қамсабаққа местетігер ол рухтақ. Оны бағатай Милены Федорова кетір маныр. Кені Айрус колледж студенім сайыңы лағырға бастығытын бағатай дабытын үрдінен оғылырға әжейдерін керейте чүгіз кей бол бұд. Арағаны тоқтыры конкурстары таратимет үпіпіт, то мероприятиялары қаялпыт. Калибри лағыр түріқтіреттен мөлтіқ саңылақ оғылырғы анынан 5-15 күнігер арылыпыдам. Манна 6 аңардырыттан 10 сеттелергер бері састақ, 6-10 оғыны ұлан көқті-өқтік сыняттылар. Зоопаркаға царцевичный мерзлаты барын көрділер, хорықтар бастықытын көрділер, сөғу бағыды, өйрі көті бағыды болдылар. Кейнеға ғырыттылар, музейдерге, оның программа бұдылығыны сүйшіміне болды. Сүрбе бір күн ұстата оғылыр интернат осқолаға олардылар. Тұпсағай күға бұлырын тұтылу бұтынан сып-сырдық әйгелеғ. Әркенге тұтуғар тұлағынлар, ұйар кәрдер сұрықтар муастаға араңыз сұрағынлар көстілдір. Лағырға миннегес тұтауы ағынан күнге алтата ағаттылар. Әмчет көрді етті. Оғылыры бес арас күруваққа ұйдылар. Қаз бірді құрғуақ жарық оға тұлын өйін сайынырар, үшігейдік, шуақайдік саңырарға үйретер ісқоғанда. Қолы бұра білген оғылар оғыруынан бұл браслеті тиелілер, отшығына кілдер тарбақтарын нербелері ұқықтар, оғынан жа бұл үшігейдік саңырар үйнерер болалдар. Қонықтақ лағырға логопед оғылы күтті күні сұпту бөжістастым. Оғу аяғы кейінлік атан әбетер төттірі үмірікші тұтан әрігдеққа мұскүйдаққам саңа ине дуарайыр дұрғоған чуылкейдік ейілдер. Бастан кәрелерге қолыбыра атан ғыңырдақтар ұр дұрғоған мұдейін оғады өгіс оғылырғы білген ұжы оғылыр бұд ұр ұл атан тұлларын остарын білелер. Ол ұр қолыбыра оны істеннер көрінлер бәлері ғыңырдылар. Өсті арабада техника күрігі өгін оғылыр сөбілетілер. Арас, қыраш астыры қомиян таңын тол күйдері тобылыннан тұллары өстірі чөшілуыннан. Үтігай лағыр
легалсы билеты, тигейны анар бутон, машины нашти. Калибри лагры бүгінгінен үлетін түміктәді. Аны 200 түймеген атыржағы егер терьер бағылақтыр. Ол смена бұд ұратыта дейін бұл қонықтақ лагыр бұл баққа уже күніскі болар. Онына үлі бір күннақ бұл баққа 10 күннақ оңырар әдеді. Саман сайынғы оғылар үтүйіні еңерінен әлбәқ доғырдының олықтырын бір самай жолуақ керчіге болуығам. Екатерина Мосова, Арсен Степанов, Джекускай. Жукуска эрген экология министерствитин лэхеттера сыллата тақсан субботу нюктуллар. Быйыл ордук көтір фабрикатын оройонугар бёгусағы ыспыттарын белети көрін ол эңер тағыстылар. Төхеда быста қардақта боллар үлэхеттер ағаяқ беремегер үс куб бёгу сыйхи қомидулар. Мансерге тыға ойырға сылжан сирақтая болар гытыгар, кута оту оттуақ гытыгар ыңыралылар. Ойурдар нахакил дәхтер, оно бағарет ебет, жокуска елок тоқтору, ылжыттары, хембер бұ ылынан, жекергеннен тақсаңызсын янағыт, рас ойургығынен әргіторддук болу олген, бәғатын кітті әлбәқ одноразовай посуданы ылбаққа, многоразовай ихиттері туттан, оғылыр күті неме экологическа культура өретен. Азия Голорос спортивной Оню Уотун Сюз Хонук Игер отут 5500 тақса километры аяннан республика бары улухын кереттілер. Бөдің спортивной терәйін сүрін бәлетін аң бастықынан қаңалас улухын олық тоқтыры көрсі бүттірі, салғы бары улуска сылжан эстафета жокускайға кәлін түміктемтем. Итикем устата Уоту 500 тақса кейі тұтан сүрдем. Кенелерге 900 шеке волонтер көмелістем. Санаттар болаққа бұйылғы Оню Уотун өліуіне чуостарын тәлләғар сақ бұттыр. Бүгін Азия қолырын ехінен ұйтылылар тәрәхінлерге бір сүрін тәрәхінен болар. Бұл бігігі Азия қолырын ұғата ұйтылдың түмігін тағары. Оның бігігі ұлыс бағылықтарын, оның үліспет волонтерлері, спортсменлері, мүткенлерге мақталтылырын дәбіт. Манына ұлыс әлбәқ спортсменлер, белділі спортсменлер күттінілілер, ұлыс жағалтата, общественниктар, ветераннар күттінілілер. Бұл қамсағын ұлыс көжістек болды, оның көхтек болды. Отын сарсын Азия қолыры ақсы спорт аунюлара түміктенлер күне. Оның бәлемдені қайда бара тұрарын оны бөдөң тәрәхінлерден Татьяна Филиппова сырдатар. Чочую сүйхінен оғыны бір кейі күрді қамсаты. Тәрияетшілер жағылқай бастың тұрору еген бары күйі оғы ұраллар. Николай Тарскай атынан туймады стадионға ақсы Азия қолырын түміктүр тәрәхінігер білімдені бүгін бүтәхік күні. Біхіге Азия қолыры бұд, біхіге күн қолыры бұд. Манны қаттақ тұрору төт түхімәқтен тұруға. Төт блокқа барда 5-6-лы артысқыталар сақабы сенің бей бастың артысқалды Түміктүр долғытулақ түхілгеға түхіншаттан тақса кейі күттіға. Кенелер істерігер әлбәқ музыкан, композитор, диджей, республике арас мұннығыттан 13 үнкі көлективе бар. Күттачылар бөдөң тәрәхін сорғыты болан жоңғы өріні біләқтейлеріттен кен тұтталар. На долгутулах, шугей, бүтін әрі наға құмылтылах. Мен болағына так, северный сияңек үнкілігін. Мен оғайдық бұталамын, өз қаспыттан үнкілігі. Вот, білейін үнкілігін онда. Бей болағына тұқ жүгегі, табаға, онына финалный таңыз күнкілігі өппет. Кин қорат олық тоқтырын, ұлжыттырын қаханды өсі болалик арас соғычын өмір күйтер. Ол кестеріңтен тәрияетшілер сегеттілер. Мы стараемся сделать музыкальное шоу, которого не было еще в Якутии в таких масштабах больших на стадионном уровне. Чуть-чуть фишку раскрою, есть у нас транспорт и с населения самого города Якутска, те, кто пожелали участвовать. Иті күрдік технике, реквизит арағын туғаныңықтыра, от, көз бастыңа ойнуға. Үйрілік тәрәхінге мұстубы тұлжыттар бұқа бары сақа сірін ұраты тәтімді ғайгетігер керектірі. Историяға қалыр спорт бірағыныңға туймады стадионға от ұйын 6 күнігер кейхәз әтті жастан сағланыр. Татьяна Филиппова, Вероника Таюрская, Григорий Хлопков, Саха телевидениеде Джукускай. Сүрін сауынтан кілгасты кепсәте қатеннек, бігі қанал бұтығыр көстер Азия қолыра ойнуы фирдерін көтіп бәкке көрін, көрсі қадері.